Chungah cun a huham tam deuh le ka ṭih le ka timhmi hi ka tlau sual lai. Nang ka ruah hnga lo. Ka tein ka nuam ko caah hi kaan hi ka chim lai timi hi hmasa bik ah zaangfah kan duh. Si hi bantukin ca ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ra tu in dihlak cungah thar in Pathian nih thluachuah in pe ko seh. Cun Mission Committee cungah siseh, Pastor pa, CMC Secretary pa cungah zong siseh, tampi lunglawmhnak ka nei. Nanmah hmai ah khin thawngṭha bia chim ding tlak lomi ka si. Kum hnih kum thum chung khi leimin bak in khi ka lungthin hi ka chiah cang. Mah mah hnu bak in atu khi restore ka tuah ṭhan a si. Caah chambaunak tampi ka nei. Cun nanmah hmai ah zong bantuk chim ding tlak zong ka si lo. Hi bantuk caan ṭha ngah hi keimah caah hin lunglawmhnak zong khi si. Cun khatlei ah cun ṭihnak phannak zong ka nei pah ka cawng pah a si. Tikah khin a ruah zia rak ka thiam u law kei cu holh le rel zong khi thiammi zong ka si lo. Kanmah holh zong ah khin ka holh hi a ṭha tein khi holh khomi ka si lo. Mirang holh zong ah cuti thiamthiam a si nain mi holh mi cu ui phang kho ngai si. Si tuzan lei ah hin nanmah he Pathian bia ruat ṭi ding kai timmi cu Laiholh in cu hitin hi ka let le Khrihfa mission rianṭuannak ah rian rianṭuannak lei theihhngalhnak theihthiamnak kan ti lai maw? Understanding Christian Mission si. Mah pakhatnak ah cun Khrihfa mission kan ṭuannak hi zeidah a si timi khi pakhatnak ah zoh zohṭi usih law tuzan lei khi cu phungchim bantuk si lai lecturer bantuk zong hi si lai le research paper presentation bantuk zong hi si ve ṭhiamṭhiam lai caah khin ka ruah zia rak ka thiam u ti zaangfah ka nawl duh hmasa bik ah. Cumi hlan te ah khin atu ka vun theih ṭhan le si mission committee i atu tiang kan dir khomi zong khi pumpak nan hlutmi le mission Sunday ti bantuk mission thawhlawm ti bantuk khi nan bawmhmi khi thawngin khi a si. Caah khin nanmah cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Hmailei zongah khin mission rianṭuannak ah hin ti khawh cio in khi rak rak bawmh hrih ko u ti khi zaangfah kan nawl duh. Rak kan bawmh ti khi ka chim ngam lo. Kanmah ca khi si lo tikah khin tikah rak bawmh hrih ko u ti khi zaangfah nawl kan duh. Pathian bia ruahṭinak ah hin vun peh usih law Khrihfa rianṭuanṭinak Khrihfa mission rianṭuannak hi zeidah a si ti mission mission kan ti tikah hin a sullam hi tampi kan thei ko lai. Siangngakchia cawnmi zong siseh atu khi Khrihfa kan sinak hi kum hra kum 20 zong khi kan um caah khin nichiar te zatchiar te thawngṭha kan theihmi khi a thar khi si lo cu kan theih ciami khi a thar in a thar in Pathian nih hin Thlarau Thianghlim nih a chimtu hmang in a thar in remind a kan pek ṭhanmi khi si. Bible ca chungah hin prayer timi thlacam timi khi voikhat lawng cam u tin khi a ṭial lo cu vel tampi a ṭial. Zum u, nan sual chir u timi zong khi velkhat lawng a ṭial lo voi tampi a ṭial. Cucaah hin zei si a chim duh ti ahcun ṭhangphawk peng ding, theih peng ding, remind peng ding ti khi chim duhnak hi a si. Cun zei ruangah khin mission khi kan ṭuan a hau maw? Atu mission Sunday ca khin zei ruangah khin mission hi kan ṭuan? Cun zeitik tiang dah khin mission hi kan ṭuan lai? Cun aho nih dah khin mission hi ṭuan awk a si? Cun khuika khuika ah khin mission kan ṭuan lai? Cun zeitindah mission kan ṭuan lai? Mission kan ṭuannak ruangah hin a result zei bantuk si a chuahpi timi kong khi outline tete pasarih khi ka chiah le outline pakhat ah minute panga ti si ahcun nazi pakhat te minute 40 hrawng khi si lai. Tikah hin ruah zia rak ka thiam u law ka bia sau deuh ahcun keimah khi caan tawi te hi uar tukmi ka si nain keimah mi hmai ka dir tikah hin ka philh tawn si. Timi khi keimah hi weakness pakhat si ve. Pakhatnak ah mission khi zeidah a si ti ruahṭi ka duh. Mission mission timi hi a word khi kan zoh tikah cun a simple tein khi vun let ahcun to send ti si, sending, thlah ti khi si. Pathian nih khin a Fapa Jesuh Khrih vawlei ah hin a va thlah tiah ti bantuk. Ca hin thlah ti zei zei caah zei tuah dingah a thlah ti ahcun Pathian kong chim dingah a thlahmi a si. Cucaah khin mission timi cu Pathian kong, Pathian thawngṭha, Pathian duhnak, Pathian dawtnak, Pathian duhnak lam, Pathian duhlonak lam ti bantuk kong chim le rel le nunpi ding kong chim rel khi mission khi si. Cucaah khin mission timi cu Khrih kong kan chim, thawngṭha kan chim, khamhnak thawngṭha kan chim, khamhnak thawngṭha lawng khi mission khi a si, a si lem lo. Khamhnak thawngṭha zong khi a si ci i cu khamhnak hnu ah khin zeitindah Pathian sinah kan ke kan hlan kan kar lai, kan nunnak kan pek lai, zeitindah mi kan bawmh lai, zeitindah mi ca kan tuah lai ti bantuk te zong hi a tel chih. A cheu hna cu mission ṭuan ah khin mission kan ṭuan ti le an Khrihfabu kong hna khi an vun chim. Gospel Baptist Church maw hi kan sual ahcun zaangfah nan rak kan ngaihthiam ula. Gospel Baptist Church mission khi an ṭuan nain khi annih an ṭuanmi khi mi thawngṭha chimnak in anmah i holy life ti hi an uar ngai cu annih khi. Lo thianghlim nun khi an aupi tuk si. Cun gospel nakin nanmah Khrihfabu kong nih nan chim lai maw tin interview tuah bal. Tikah ka chim duhmi cu mission timi cu Pathian kong khi Pathian kong Pathian khamhnak lei khi Khrih thawngṭha Khrih kong chimnak khi a rak si. Kan Khrihfabu kong siseh, kan denomination kong siseh, kan doctrine kong siseh, chimnak khi a rak si rih lo. Tikah Pathian kong le Pathian duhnak kong khi va chimmi khi mission ti si. Mark 16 15 Luke a ngan 24 47 ah khin kan hmuh khawh. Va kal u law ka thawngṭha va chim u ti Jesuh Khrih nih a zultu sinah a rak chimmi si. Cun pahnihnak ah khin zeiruangah khin mission khi ṭuan kan herh timi Zeiruk mission aw Pathian thawngṭha si aw thawngṭha bia si aw minung kan sual caah in Jesuh Khrih a ra le a kan tlanh maw he tla he tla ding kan si kan sual cucaah khin mah kha Jesuh Khrih kan zum hau kan zum ahcun vanram kan phan lai a ti bantuk pawl khamnak mah kha zeiruangah khin kan chim hau ti si ahcun kan theih cia bantukin Matthai a ngan 28 a hme 19 20 ah khin kan hmuhmi cu Va kal u law timi comment khi si. Thim khawh ngahmi khi si loin khi comment bak si. Cucaah khin kan ṭuan hrimhrim awk ding khi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih hin va kal u, va ṭuan u timi comment a kan pek caah khin ṭuan ding a si. Cun zungzal nunnak he a pehtlaihmi thil a si. Mission khi zei ruangah ṭuan a herh tuk timi khi Rick Warren catial thiammi pa nih zeitindah a ṭial ti si ahcun a tahchun si ahcun if someone suffer HIV, AIDS or cancer and you don't tell him the way to cure, you are criminal. Minung pakhat khat i HIV zawtnak an nei, AIDS an nei, cancer an nei i mah kha zeitindah a kuhnak a si timi lam na chim lo ahcun, na chim duh lo ahcun nangmah khi ziaza hmuh yau te ti si. Khi bantuk in a tahchunmi cu. Mah tikah khin atu Khrih thawngṭha bia khi atu kan nunnak ca lawng khi si loin khi zungzal nunnak ca he zong a pehtlaihmi thil ca khin na chim lo, kan chim lo, kan ṭuan lo ahcun Pathian hmai ah criminal kan si. Mah tikah khin kan ṭuan hrimhrim ding, kan chim hrimhrim dingmi thil a rak si. Galati a ngan paruk a hme pakua ah khin ṭhatnak tuah kha i ba hlah u tiah kan ti. A caan a tling tikah cun a theitlai kan hmu lai. Cun pathumnak ah zeitik tiang dah khin mission ṭuan kan hau timi khi kan zoh tikah cun vawlei dongh tiang si lo amah Pathian Jesuh Khrih rat hlan tiang khi si. Cun pahnihnak ah zeitik tiang khi mission field ah khin mission kan ṭuan ah khin zeitik tiang ah khin ṭuan kan hau, zohkhenh kan hau timi kong khi kan ruah tikah cun a cheu Khrihfabu nih cun kum nga tiang hi kan bawmh hna lai, kan thlah hna lai, kan zohkhenh hna lai a ti. Cun Myanmar Christian oh, khi cu ka chim ti lai lo. Khi pawl nih cun kum hra tiang a si. Cun a dang Khrihfabu nih cun kum sarih tiang kan bawmh lai, kan zoh lai. Kum sarih chungin a theipar nan hmuh lo ahcun kan zohkhenh ti lai lo timi khi khi bantuk pawl bylaw hna Khrihfabu ah hin an neih. Asinatein hi a tam cem mission theologian pawl nih a chimmi cu anmah te Khrihfabu tein khi an i zohkhenh kho tiang cun anmah tein khi hruai an hruai kho tiang cun anmah tein self evangelism anmah tein Khrih thawngṭha an chim kho tiang khi kan zohkhenh awk a si an ti. Self supporting, self governing, self evangelizing khi tiang dirhmun an phan tiang khi kan zohkhenh awk a si ti khi an chim. Asinain kan Kawlram ah hin a poimi pakhat cu kanmah tein kan zohkhenh lai, kanmah tein kan hruai hna lai, kanmah tein evangeli kan tuah hna lai timi khi kan tinh lo cu tu. Zei bantuk kan ti cu Rice Christian an ti Mirang pawl nih. Mirang pawl nih khin Kawlram i Khrihfa a tam cem Buddha bata a piawmi siseh Rice Christian Church khi a tam ngai te. Chim duhmi cu hal peng si. Mah tein kan dir kho lai, mah tein kan zohkhenh kho lai, self supporting church, self governing church timi khi an tim bak lo ti. Atu kan zoh tikah zong hi a si ko, a cheu cu. Cu tikah khin anmah tein an dir kho, an hruai kho, evangelize an tuah kho tiang khi zohkhenh awk si timi khi zeitik tiang dah mission khi kan zoh awk timi ah hun pehtlaih in. Cun a palinak ah aho nih dah mission hi ṭuan lai? Rom a ngan pahra 13 14 ah hin zeitindah an theih lomi cu an zum kho lai a ti. An theih ding ca khin aho chimtu um lo ah zeitindah an theih kho lai ti. Cun a thlahtu um lo ah teh a chimtu um ah aho zeitindah a chim kho lai ti. Cucaah hin thlahtu a um hau, chimtu a um hau si. Hallelujah. Na thlah ve, na chim ve ahcun zumh ding ti a theih lai. Zum zei kan ti lai. Jesuh Khrih thawngṭha khi aw hi cu a si maw tin khi an theih lai le an zumh khawh lai si. Cucaah hin Khrihfa kan dihlak nih khin ṭuan awk khi kan si. Khrih, Jesuh Khrih nih khin a zultu lawng khi a va chimmi khi a si ko na tein general in vun tuah ahcun Khrihfa dihlak, zumtu dihlak khi a kan chimmi khi si. Cucaah khin Khrihfabu nih zong hi ṭuan awk si, kanmah Khrihfa pumpak tete zong nih khin ṭuan awk kan si. Association nih zong hi ṭuan awk an si, local church nih zong hi ṭuan awk an si, fellowship ti bantuk a dirmi phuaihsi kip zong nih khin ṭuan awk a si. A hlan ah khin kan Laimi ah khin CCOC ti khin nan thei bal ko lai. Chin for Christ in One Century ti si. 1980 le kum thum si maw mah le 1999 tiang rua mah kha an ṭuan. Hi lio ah hin missionary 1894 si. Minung pasarih nunnak an pek. Ka minung 20,000 hrawng khi Khrih an zumh. Tin khi an kan ṭuan bal. Asinain atu in vun zoh ṭhan tikah khin mission a ṭuanmi Khrihfabu khi pazeizah hrawng khi a si. A tlawm lai si. A ṭuan a ṭuan lomi khi a tlawm lai. Local church pawl hrim cun ṭuan lo khi tam. Atu Kalaymyo lei ka theihmi Khrihfabu pawl zong tam cem zong mission khi an ṭuan lo. Cucaah khin local church in ṭuan awk ding kan si. Atu khi Kawlram ah khin population Khrihfa lu zeizah hrawng kan si lai. Percent in tu lai hin a hlan ah khin 6% ti bantuk. Atu khi 10 hrawng khi kan phan cang lai ka zumh. Kan phan lai, kan phan lai maw nan Wikipedia as Wikipedia nih ṭialmi cu 4% in a ṭial le a si hnga maw? Okay, 10% ti usih. 10% a tam lei ka ti lai cu mu. Hi a tuatnak hi a foi caah. 10% si ahcun minung 100 ah minung pahra lawng Khrihfa si le minung 90 khi Khrihfa si lo caah khin minung pakhat ah palei dah ṭuanvo kan nei? Pakua ṭuanvo kan nei ko lo maw? Si ko lo maw? 10% Khrihfa kan si ahcun minung pakhat nih minung pakua khi ṭuanvo kan nei ti khi theih ding kan si. Cucaah hin 6%, 4% chinchin ahcun ka ṭuan ngam ti lo hi cu a tam tuk cang. Cucaah khin mission khi cu kan Kawlram ah ṭuan awk hrim kanmah kanmah nih maw maw Khrihfa dihlak in khi church in siseh ṭuan awk hrimhrim ṭuan ding hrimhrim kan si timi khi chim ka duh. Mission pawl khi ṭuan lo sehlaw Hi bantuk Khrihfa kan kam hnga maw? Nan chim nan leh ngam lo eh. Lecturer bantuk maw? Sorry. Mission a tu mission Khrihfabu khi lai ah Dr. Rengkeo nih a ca a thawngṭha chim le church live by mission a ti. Khrihfabu cu mission rianṭuannak thawngin a nung a ti. Hihi nan zum maw? Kan zum awk ding si. Mission kan ṭuan lo bak cu tu Korea khi nai ah hin Yonhap News timi khi nan thei ko lai. Mah kha 2014 December 30 si. Mah khi an chuakmi cu Khrihfa hi 46% khi atheism a ti. Pathian um lo ti khi 46% nih an zum cang. Minung zakhat ah 46 nih khin Pathian um lo ti an zum. Zeihmanh bata an nei lo. Tiah Khrihfa khi percent pakhat ko RCN tel lo ahcun 17 15 hrawng lawng khi an si lai. A ṭum cuahmah a si. Atu mino chinchin hi cu biakinn an phan duh ti lo. Atu Korea church pawl kan zoh tikah pitar putar tete Kawl pawl hin a te ma te na ti lawng khi an tang. Mino tete khi an kai ti lo, an fom ti lo. Khi bantuk. Khikhi anmah zong khi zei an herh cu mission rian nganpi ah an herh ve. Anmah nih an thlah ve, an ram chungah zong ṭuan ding an nei ve si. Caah hin Khrihfa mi nih kan dihlak nih hin mission ṭuan ding hrimhrim kan si. Cun khuika dah mission kan ṭuan lai timi khi lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ah khin kan hmu. Khuika dah ti Judea, asilo Jerusalem, Judea, Samaria le vawlei cul dihlak khi si. Mah tikah khin a hmasa bik ka chim duhmi cu khuika ah mission kan thawk awk a si ti kan ka chim duhmi cu family in kan thawk lai. Hallelujah. Family in thawk ding usih. Vawlei cung cathiam pawl nih an chimmi cu family is the best university and education center. Family hi vawlei cungah university a ṭha cemmi a si. Family hi vawlei cungah fimthiamnak cawnnak center a ṭha cemmi a si. Zeiruangah a si an chim ahcun tahchunhnak ah degree na na ngah pakhat khat na rian na ngah tikah a lunglawm cemmi cu family a si a ti. Zeiruangah a ti mi na hoi le pawl midang khi cu an lunglawm ko natein an lungthin ah um hnahchuahnak a tang lai a ti. Cu tikah hin a lunglawm taktak nak cu family lawngah a um ee. Cun ngaihchiatnak kan ton zongah hin a ngaihchia taktak tu hi family lawng an si. Zeiruangah kan hawile pawl an ngaih kan ngaihchia pi zei an ti ko na tein a cheu an lungthin chungah zei si cei seh ti bantuk thei thei ve ko seh ti bantuk hi kan tang ko cu minung sinak hi. Cucaah khin family hi pakhatnak ah hin chiah ding ti si. Cucaah hin family in khi mission, mission timi cu a Pathian na zum lo e, hi thawngṭha ka kan chim e na zum hau e ti theng khi si lo. Pathian duhnak, a Pathian duhnak le duhlonak hi na va cawnpiak in na va chim dingmi zong khi mission na ṭuan ve a si. Cucaah khin family in khi mission thawk kan hau. Cun atu Korea context ah cu kan hawile pawl kan sehzung rianṭuanṭi pawl sinak in mission rianṭuan zong hi kan neih. A tam cem ah sehzung ah khin company tam cem cu Khrihfa lomi khi tam deuh ko. Khrihfa sehzung hi pahnih pathum hrawng si rua kanmah CMC ah khin maw. Cucaah khin kan hawile pawl sinah zong khi zeitindah kan ruah awk ti si ahcun aw cancer a zawmi AIDS a zawmi pa khi hitin dah a kuhnak a si tin dah si tin khi kan va chim lo ahcun khimi khi chim awk a si timi khi aw cu ban cu ve bantukin Khrih thawngṭha zungzal nunnak kong khi ka bia te si lo hmanh ah ka tuahnak te tal in maw ka va chim awk si timi lungthin khi kan neih awk ding si. Cun thlarau a tlaumi pawl sinak, zumlotu pawl sinak, khuahmui bak sinak, atu zong khi CMC missionary kan zohkhenhmi khi Yakhain ram si khi lei khi nizan ah Reverend Doi Chai nih hin kan chawn le amah chimmi cu a tlaihkhan pa ci tam tuk te. Yakhain ram cu Kawlram ah khin chim sela Nunu yi Pata yi a suk nak ram cem si. Cucaah hin kine win ci cuk tiang man khi an i cu an i hau nih tuan lai lai a khi khi pa nih khi nu nih tuan ahcun a kan kong cu kan ceih kho lai lo zei tin khi buainak zong hin tampi khi nan thei cio lai. Tikah khin khimi ram bak ah khuamuinak ram bak ah khin an va ṭuan tikah thlacampi ding khi thlacampi le bawmh ding hrimhrim khi kan si timi khi chim ka duh. Cun vawlei cul dihlak ah hin chim ding kan si ko. Jesuh Khrih nih a chimmi cu vawleipi hi Zeitik ah dongh lai ti pakhatnak ah a chimmi cu pakhatnak pahnihnak cu ka chim ti lai lo maw? A chimmi lak chungah hi vawlei donghnak a sign cu vawlei kil dihlak in khi a thawngṭha va chim lai ti si. Hallelujah. Cumi hnu ah in the end will come. A donghnak si lai ti caan. Atu ah khin sihmanhsehlaw vawlei cungah khin Khrih a theih lomi, Khrih thawngṭha a phan kho lomi ram khi a um tuk ti lo rua ka ti. Tikah khin donghnak caan khi a phan ding tin kan ti lai maw? Cucaah khin family ah siseh, kan hawile pawl sinah siseh, kan rianṭuanpi ah siseh, vawlei kil dihlak khuamui lakah siseh, mission ṭuan awk kan si. Cun a paruknak ah a biapi ngai zeitindah mission kan ṭuan lai? Peter kuat khat a ngan pali pahra ahcun laksawng kan hmuhmi bang laksawng kan hmuhmi bantukin laksawng kan hmuhmi cio in khi ṭuan awk kan si ti. Pakhatnak ah zeitindah kan ṭuan lai? Thlacamnak in ṭuan khawh si. Hallelujah. Mission caan ah na cam bal maw? A cam lomi khi vun kut kut hlir tuah. Ka zoh lai lo. Kum khat ah mission ca vei na cam bal. CMC mission ca lawng si lo, midang mission ca na cam bal maw? Challenge pakhat cu Khrihfa kan nunnak ah hin a foi cemmi le har cemmi zei si? Thlacam si. Keimah nunnak ah zong. Caah hin thlacamnak in zong hi Pathian rian ṭuan ding khi kan si. Pahnihnak ah peknak lei. Maw peknak um lo ahcun zeitindah an ṭuan kho lai? Biatu Paul nih a chimmi a thlahtu um lo ah hin zeitindah a chimtu um lai ti si. A thlahtu, a thlah kho ding ah zei kan hau? Paisa kan hau vawlei kan nunnak ah cun. Paisa nih kan bawmh lai le kan zohkhenhnak ding ahcun paisa kan hau si, peknak kan hau. Tikah hin peknak lei in khi mission rian zong khi ṭuan hna usih. Bill Clinton nih president a ṭuan lio ah khin a rak chimmi cu American minung pawl a ti. American cozah nih khin hihi a ka bawmh seh, hihi a ka tuahpiak seh ti lawng khi va ruah hlah u a ti. Nanmah zong nih khin American rampi ca ca ṭhathnemnak zeital hi ka tuah kho hnga mi um maw ti zong hi vun ruah chih ve u a ti. Caah khin kanmah zong nih khin Pathian caah aw Pathian nih khin zei a ka tuahpiak lai, zei a ka bawmh lai timi lawng khi ruah ve loin amah caah kan ti khawhnak zeital a um maw ti ruah in khi tuan ve kan hau si. Cun kan lungthin dihlak zong nih khin ṭanpi awk kan si. A cheu hna cu mission kong cu Khrihfabu kong Khrihfabu nih a tuah te ko lai mission committee an um ko le hi CMC ah cun anmah nih khi khuakhan ko lai. Tin khi lungthin um lem lo minung khi kan um kho men cu. Asinain khi mission committee rian zong si lo, CMC rian zong si lo, ho rian si? Kan dihlak rian si. Amen. Cun lungthin hi ṭanpi ding si. Pathian Pathian nih Israel pawl sin zei a chim ti ahcun na Pathian kha na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak nih khin va dawt ti si. Pathian kan dawt tik na lungthin tel lo cun dawt kho maw? Kho lo. Kei sin cu ka lungthin tel lo cun ka mithmai nih a lang bak si. Cucaah khin kan lungthin kan ruahnak tal in mission rianṭuannak ah ṭanpi hna u sih. Minung kan nunnak ah khin a biapi cem cu nai ah khin Facebook zong ah khin an chim le paisa a ti a paisa nih khin minung nunnak hi khunase ah khainung hrawng hi nuamhter ti. Cun a dangdang pawl an chim chim donghnak ah hin attitude khi sik nih tabaw ṭha khi minung nunnak ah khin zakhat zakhat bak in khi a thi lio hi. Cucaah hin kan attitude, kan ruahnak, kan lungput khi a biapi ngaingai. Cucaah hin kan lungput nih hin mission rian ṭuan awk a si timi lungput kan neih hmasa hnu ah hin thla na cam kho lai. Na pek duhnak lungthin na nei lai. Amen. Cucaah hin lungput khi biapi ngai. Cun zeisi a har cemmi kan nunnak nih our Christian life, through our Christian life, kan nunnak thawngin khi mission zong kan ṭuan hau si. Atu cu Khrihfa tam cem ah keimah sin thawk in khi kan nunnak zoh in khi mi khi a tluknak lawng te khi tam deuh. Ṭhanchonak lei khi um kho lo. Khimi khi nifa khi Paul nih a chimmi taksa sinak le thlarau sinak hi faihting peng sun chiar te. Cucaah khin atu khi zumlotu mi pawl khi Bible an nei maw? an ngei lo. Cucaah khin nangmah khi ah zei na si? Bible ca na si. Hallelujah. You are the Bible for unbeliever. Zumlotu mi caah khin Bible Pathian bia na si cu. Na nunnak an zoh le nangmah an zoh le Pathian Pathian khi an hmu kho cu. Na nunnak an zoh le Pathian hmu lo zong ah hin a um kho cu. Cucaah kan nunnak bak hi biapi tuk. Ṭial Uk nih hla sakmi cu ka uar ngai. A dongh a dih cu ka sak lai lo mu. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka mul le ka nih chim kho lo ruangah nifa kan nunzia in ti si cu. Na hmur le ka in a tlin lo hmanh ah, na kal kho lo hmanh ah, chim kho lo hmanh ah si, na nunzia tein ti si. Kan nunzia tein khi kan nunzia in Pathian sunlawinak hi langhter a langhter khawh a si. Kan cu si lo, kan sehzung rian kan ṭuan zongah siseh, a tlawmpal te ah keimah lawng keimah lawng ka pek i cu anmah lawng ṭuan awk si ve tiah khin kan zai ko. Cun hihi cu vawlei phung nih ahcun a hmaan ṭia ba. Cun Bible ahcun tama ṭia ahcun tama ṭia si ahcun ah si ko seh, si ko seh, si ko seh kan ti hau peng. Kan pek hau peng. Galatia ngan paruk a hme pakua in pahra tiang ka rel lai maw zaangfahnak tein. Ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih, kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fatin fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih. Hallelujah. Zei si? A caan kan ngeih fate ti si. Cucaah ṭhatnak tuah hi kan ba awk a si lo. Maw Pathian nih hitin a tuah, hitin tuah hi a ṭha lo, tin chim hi a ṭha lo, tin nung hi a ṭha lo timi khi kan nunpi awk a si. Kan nunnak in nih khin Pathian thawngṭha bia mission rian kan ṭuan khawh ve timi khi a chim ka duh. Farman pa nih zong a sakmi cu ṭuan ding a tam tuk a ti. Ṭuantu an um lo ti. Nai CND ah hin a bu chon le pa nih hin a thak le a ka khuasik hmur zong hi a tho ṭhi a si. A a ngai. Atu khi kan nun zoh ah khin keimah sin thawk in si ko. Bible siang kan kai maw zei zei vision zei sin kan hal an kan hal ahcun zei kan chim tam deuh pastor kan ṭuan lai. Tun cu ka ruah hau maw khi a point te khi um ruangah cun evangelist ka ṭuan lai ti si. Cun lecturer ka ṭuan lai. Nan minung tlawmte zeihmanh kan rel lomi pa pa le voi kan kan rel lomi pawl nih khin missionary ti khi an thim si. Ah, ka ruah tahan tikah ah Pathian kai palh tuk ka sual tuk. Missionary ṭuan dingah khin siangkaimi khi a tlawmte lawng kan si. Mah hi zoh ding um ngai. Jesuh Khrih nih Matthai a ngan 16 ah maw si mipi pawl a zoh hna le tuukhal tu um lo shepherd um lo khi an hmuh tikah hin a ngaih a chia. Aw ṭuan ding a tam tuk nain ṭuantu a um lo ee. Cucaah khin lo neitu kha ṭuantu tampi thlahnak dingah khin thla va cam u a kan ti. Atu ah khin missionary a thimtu missionary ka ṭuan lai ka kal lai ti khi thawngpang kan theih lo khi a tam deuh. A hlan lio atu kan pa le pawl nih a chim le kan Laimi zong khi hlan lio minung khi kan mi ti lo rua an ti. Khrihfa lei tuanbia kan zoh zong ah hin COC hlan in hlan lio si hlan lio si cang. COC hi atu a thok ṭhan ding an tim USA Baptist Churches pawl nih khin Khikhi atu khi missionary kan Laimi ah hin nan hawile pawl nan theihmi Laimi bak missionary a kalmi khi na theihmi um maw? A tlawm tuk lai. Cucaah khin challenge pakhat si thla kan cam fak ti kan cam hau. Nangmah kanmah kan ṭuan lo ahcun Khrihfa hi kan ṭum chinchin ko lai lu yi cu. Muslim pawl bantukin nupi tampi na i lu yi tu pua ding le kan si kho fawn lo cu. Cucaah khin missionary tampi chuahnak ah khin thla na cam hau si. A tam deuh khi missionary ṭuan dingah mission ṭuan dingah hin Pathian nih khin a kan kawh lo bantukin khi kan ruah rua ka ti. Pathian khi gift tampi pakhat cio hi a kan pek. Kei ka ruah ning ahcun phundang ruah la pastor le evangelist le lecturer lawng khi Pathian nih a kan kawh rua tin ka ruah lo. Missionary ca zong hi a kawhtu zong um ko lai. Nain a kawhtu pa, a kawhtu nu khi a lungthin cu um ko nain a langh ngam lo a si. Atu ningzak bantuk in a um cang. Bible si kan kai tikah hin lecturer ka ṭuan lai khi cu timi khi porhnak ah khin a hman deuh rua ka ti. Cucaah hin ka chim duhmi cu pastor, evangelist, lecturer zong khi ṭhalo si lo a ṭha ko ṭuan ding si anmah khi titoihtu an si. Paul chim ning ahcun a ṭha Pathian rian ṭuan thiamthiam. Natein lu hi percentage kan ruat tikah missionary a thimtu ṭuan ding a thimtu hi kan um lo ti khi a chang pakhat si. Cucaah hin thla fakpi cam hna usih. A donghnak ka in bitu ka chimmi cu kanmah kudai bak in hi kal ding le chim ding hi kan si. Cutikah hin missionary tampi kan chuah khonak ding ah hin thla fakpi cam hna usih. Cun a donghnak ah mission rian kan ṭuan caah khin zei si ṭhathnemnak um? Mission kan ṭuan ruangah khin pakhatnak ah misual khi an sual an chir i an ngaihchih i Pathian an zum i baptisma a tipilnak a in i Pathian duhning in a kal, a tuah. Khikhi result a ṭha cemmi pakhat si. Matthai a ngan 16 a hme 26 ah in a chimmi cu hi vawleipi dihlak nangmah na neih hmanh sehlaw a ti. Na thlarau a tlau ahcun tangbu na si bu ti si. Cucaah hin minung thlarau tlau pakhat te tlaih hi vawlei cung pi dihlak i thilri nih tangbu tuat kho lomi si. Cucaah hin mission result hi zei si ti cun thlarau tlau a tlaihmi kan ngahmi hi vancung zongah khin ai lawm ee ti. Cu Luke 15 pahra kan zoh tikah khin Jesuh Khrih nih a chimmi cu fapa tlau kong fapa tlau kong khi si. Tutlau le fapa tlau kong. A tlaumi pakhat te hmu ahcun vancung ah zong khi an i lawm ee ti. Cun mi Khrihfa mission an ṭuan ruangah khin society hna khi ṭhatnak in an piung cu. Hi nan zum maw? Mission an ṭuan ruangah Khrihfa an cang ruangah khin ṭhatlonak nun pawl, nunphung pawl, bylaw pawl khi an thlon cu. Upama 1900 1900 silo 1929 India khin zei zei law khi an thlon ti si ahcun a vapa a thimi a vapa he a nupi hi a nung bak in mei in a kangh timi law khi an hlonh piak. Khimi khi a hlan ah hi India hin an law khi an neih cu. Khimi khi missionary pawl thawngin khi khimi law khi an hlonh khawh si. Cun China ah khin 1912 ah nu pawl ngakchia pawl khi an chuak ah kum nga tiang hrawng a si. An ke khi hri in an ṭem khi an thei bal maw? Khimi nunphung khi an nei bal. Khimi khi missionary tampi nih a ṭha lo ee, hakdamnak ca zong hi khi a ṭhih khai ngai a ṭha lo ee, hi law hi kan hlun hau an ti le an zom an zom le 1912 ah khin khi law khi an rem khawh. Se se kan ti lai an cancel khawh si. Cun Europe ram zong siseh, Roman Empire zong siseh, USA zong ah siseh, sal sal le kan ti la slavery khi law khi an hlonh bak. Khimi zong khi ho nih pawl nih an tuah ruangah an tuah ruangah ti bantuk a thleng ti si ahcun William Booth ti bantuk pawl maw Baptist pastor pawl camping an tuah le an chim le ah sal nei hi cu ṭha ti lo ee sal ti kan hlonh hau Pathian nih zong a duhmi si lo ee ti ban camping an tuah an tuah le donghnak ah khin khi law slavery law khi an hlonh piak si. Cun Martin Luther nih zong 1960 ah khin racial discrimination law timi bus kaa cit zong ah khin minak le mingo khi an cit mirang le minak khi cit khawh cit ti khawh si lo. Cun mirang pawl siangkainak ah khin minak pawl kai kho si lo. Khi bantuk thleidannak ummi khi Martin Luther khi Baptist pastor si. Amah bak nih khin camping a tuah doh hna le a ṭhangpui a chosia khi law khi an hlon bak ko. Kanmah te kan Khrihfa kan kanmah Chinmi ah te zei bantuk nunphung ṭhalo mi pawl kan hlonmi um na theihmi um maw? Kan Khrihfa kan si hnu ah khin hihi zei ruangah si mission rianṭuannak thawng in si hi dihlak pawl thlennak hi. Kan Khrihfa kan Laimi in keimah thei tawk te ahcun nupi ṭhit ah khin va hal dowry timi le kan ti lai. Tadu tamiji man khi Khrihfa kan si hnu ahcun kan ngaihthiam deuh kan ti lai maw? Kan ṭumter deuh kan ti lai maw? Kan zaangfah deuh. Khikhi Khrihfa mission rianṭuannak a result si. Khrihfa kan sinak result si. Cun thlaklei kan Laimi pawl kan ti lai maw kha pai chin lei khi um ahcun phun dang ka ruah hlah la. Annih pawl hi reverend letsa chi duhnak lungthin an nei cu. Hi ṭihnung ngai te lo Yuzna ummi Pu Peng nih khin a chim bal le anih khi Palewa hi caan saupi ni taingsi in a ṭuan le rianṭuan pimi khi thlaklei Hakha i ummi a hawipa le Palewa ummi pa khi a rak si rianṭuan ṭi. Zu an ding ti le an sik le nam an sawh le ti Palewa pa cu a thi. Mah kha zung ah zong hi an ṭai, paisa zong an liam dih, rong zong a tla. Nan kum hra a rau ah cu a thattu pa khi a thah ṭhan cu. Le sa chi bak hi. An neih an neih khi khimi khi Dr. Sia Robert Thawng Hlei nih khin chim bal le kan kan lehrulh lo ahcun tiah kan hnehsawh lai khi bantuk lungput an nei khi bantuk nunphung an nei. Nain atu khi Khrihfa an si hnu ahcun khi bantuk lungput hna khi an hlun deuh an hlun deuh cang si. Cucaah khin mission rianṭuannak Khrihfa kan rianṭuannak thawngin khi society pi tiang rampi tiang thlen khawhnak a chuak. Hallelujah. Cucaah khin ah le kan ti lai. Ṭuan awk hrimhrim khi kan si. Kan Laimi pawl zong khi Kawlram ah khin Chin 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 ti tikah zei an thiam lai ti an ruah? Mirang holh si. Nan thei ko lai cu. Rengpun ah ka um ka hong zong hi Chin la ko a ka ti ne. Nene English ka nene tin mi ba ti si. Mirang thiam ding kan ruah dih ko. Taktak ah zong khi Kawlram i population aya yakhainung vun tuat ahcun Laimi hi degree a ngah tam cem an ti cu. Education lei ah Laimi hi cun atu len le kai ah phoih si pawl zong khi CNF i kan pu kan pu le pawl khi anmah len le kai phoih ah hin a sa khawh a si lo kan thim thim khawhnak comment zong a si lo kan dihlak ṭuan awk si Khrihfabu dihlak CMC Khrihfabu nih zong ṭuan awk si pumpak zong ṭuan awk si local church zong ṭuan awk si atu mitu ah khin Kawlram population hi Taseya khainung Khrihfa lawng in khi kan ṭuan le a tam lei in khi minung pakua khi ṭuanvo kan nei hrih cu. Minung pakhat nih khin thlarau tla pakhat a tlaih seh law cu a tlaihmi a tlaih pa nih khin minung a dang a tlaih ṭhan seh law zeitluk in khi sinh bua lai. Cu tikah khin Khrihfa minung khi kan kan Kawlram ah tam tuk karh chinchin lai. Cun Khrihfa rian zong khi khi khua hlapi ah va kal ding ti lawng khi va ruah len ding zong si lo. Khi zong khi a si ṭhiamṭhiam nain na family zong ah hin va ruah ve ding si. Hallelujah. Na family in va thawk ko. Na lunglawmhnak le na ngaihchiatnak hi na family lawng ah hin a hmaan. တကယ်စစ်မှန်တဲ့ဝမ်းနည်းမှုဝမ်းသာမှုကမိသားစုမှာပဲရှိတယ်။Cucaah khin na family nih va thawk. Jesuh Khrih nih zong Jerusalem in va thawk ti si cu. Jerusalem ti hi a bi tuk a bi cem in kan tuah cu family ah rak cang cu. Family kan thawk hau. Cun zeitindah kan zeitindah kan ṭuan hau hrih ti ahcun kan nunnak zong kan ṭuan hau. Thlacamnak kan lungthin zong kan ṭuan hau. Kan nunnak kan zoh in Khrih ah Khrihfa pawl cu a ṭha tuk aw. Ah Khrihfa pawl sinah pum ah cun nuam ee. Anmah he cu hrenhkannak zong an nei lo. Maw phuphui ne an um ti bantuk bawmh zong an hman maw ah khi umnak zong ka nei lo nain umnak a ka pek ti bantuk tete pawl kan nunnak in khi Khrih dawtnak kan langhter awk zong khi a si. Cun kanmah Pu Deng Hrimhrim nih zong hi missionary ṭuantu tampi umnak ding ah thla kan cam hau. Missionary kan tuah kan tlawm tuk. COC lio ah hin minung pa zeizah pachawng si ah Pu Seli thongkhat 894 lawng si missionary an kal. Ah kha lei khi lei ka fak ngaingai aw anmah thawngin khi hi bantuk te hi bantuk dirhmun kan phan kho a si timi khi ka ruah tikah thei pah tuk. Missionary khi zeitluk in kan cawisan awk, kan thlak awk, kan bawmh awk a si timi hi kai fiang chinchin. Cucaah hin missionary tampi Pathian nih a kan thlahnak a thlah piak a thlahnak dingah khi thla tampi khi kan va cam awk a si. Cun a thei a par pawl kan zoh tikah Vawleipi tiang hmanh khi a hnin hnin dih. Cah hin vawleipi society tiang khi bylaw tiang man government tiang man a thleng. Atu ah hin hlan lio ah khin nu khi right an nei lo. Atu khi democracy democracy kan au le khi pawl hi hau nih a thawk, hau nih a hruai hna. Khrihfa pawl an si cu. Freedom freedom kan ti, human right human right kan ti. Khi pawl zong khi a hram a thawktu a hruaitu pawl hi democracy Khrihfa hruaitu pawl minung lawng an si. Cucaah khin Pathian rian kan ṭuannak hi nih hin government tiang rampi tiang khi a hnin kho a thlen kho a si timi hi tuzaan ah ka chim khawh siseh law nan dihlak cungah Pathian nih thlarau thluachuah an pek ko seh. Amen. Amen.